Kapangni takuk tai bukuksong sing tini phai sopai kya o lama o omongkha Gurudayal tu jompui jola hai kaba Sambar Bazer lama thangmani thanglai so blai khana condition lama Hamya o lama ni tei sing o lama sing nai lainai busuk joratei condition Hamya ngi tongkha blai khano sitara lama kubun dofani lama rok ngake pura milik pura nai thotok omusikengo je sin Tiprasa amche area rogo ngake sini lama kuthuk thokla bala tai omo gari thangnani onek no thanlai chu blaino muskil nge sing tini nai lainai o lama nai di bomo sike Hamya omo yang ti gari koron lai khangake ono pura engine krak pura nangai tung askena lama Hamya nge sing Tiprasa area rogo ngake tamni bagai sini omo sike lama Hamya na nangkha tamni bagai lama askeno kharap na nangkha tai o lama no pisrnani hekaba krak khlanyani ba mahai lama kuthuk yangnani bagai sini kuno kaisa lama korija ba mantri sini MLA rok homti rok no check khanya dorga tangi gaga sini je lama Hamya omorok naina dorga kenaina di busu jortike Hamya naina di busuke kuthuk omo accident phanungi mano je sini bore bosarok jodi bohogo ba serai ganang tubi phakya hangake problem ngi mano o lama naina di busu jortike kharap kesung tebu naina lainai o lama rok no yang phadi sin cameraman naina di I dog ahanyo se uri tomai kya pura khuksa jagi tomai kya ngeke accident ngi phano thei mano ba yang ti gari ro side lainai ningke busu jorti muskil no ke naina di cameraman yang chakdi omo sikano kuthuk omo ekta jagabo ban haingi tongkha jemon do gari be khuri kalangjak ban hai emon ke kuthuk gari phano kulugei oro accident ngi theimano bike phake bike phano accident ngi theimano ke busu joti lama Hamya chini je Tiprasa amchayo Tiprasa amchayo bo sing lama hamri manan bagai jeng masa toklainai sini mantri MLA rono jeng mas halanyai hai keba o elkani bororok masa toknai o lamano salatna bagai chini dal bidal news entertainment bisingti sing phainu phakya Gurudayal tu jompui Sambar Bazer thangmani lama lahar tabu bo pisingya kho hai keba oro tui kasawi omo lama nostongi tongkha keseng obono kesana musungo je Tiprasa amchani lama rok hami manang thong pis ungnang thong jungobono sin dal bidal news entertainment bisingtei koimung kesarmu asono hambai।